Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan ta neli ahin pen ning kangsam kardom nangpajir-iklo, kardom. Pini labangso video along nanglitum langpon-iklongji lake non ove kimi pen Karbi lun amarjan along cheparjan unthek abangphu abangphi atum, akehai Samson Kathar lapen ke akehaipi Sobita Tokbipi, alanglitum non Karbi lun amarjan kimi along cheparjan pon dopon-ik. Labangso lun amarjan amen lake Bong-oi Nangjoine. Singve arlo ke doverlo nangraje, rubai bene lamthe dhukuri nangphan ne. Singve arlo ke doverlo nangraje, rubai bene lamthe dhukuri nang. Labangso alunjir kelun alunsepo alunsepi atum amen lake non ove kimi alunsepo alunsepi atum, lunsepo Joysing Killing lapen ke lunsepi Gloria Taropi. Labangso alunjir music director abangphu lake nongnam chethangklong music director abangphu akehai Amit Rongpi, alangli lake Nongklar Studio pen. Labangso alunjir lyrics lapen tune abangphu lake akehai Rensing Killing. Labangso lun amarjan along choreography kethan abangphu lake akehai S Kramsa. Producer abangphu lake akehai Thomas Ronghang. Labangso alunjir arju-ik mepik lapen ke video sitame lang-ik mesenji. Ilitum kadokave sitame prapjin pen labangso lun amarjan Karbi Ove Kimi Production YouTube channel along langpon-iklong daprangpo. Pini avideo kelang pen nanglitum asabak ning kachingsam do pulote comments along tokpon-ikra pachinipon-iktha. Video langmesen pulote video aphan like isi pira, video aphan share pon-ikra, lapuson thakthak video kelang pon-iklongverji aphan ilitum achannel aphan kanghon pen subscribe ponpo pusi ningje thelo. Tangte pini avideo ke pu-an-ikverlo. Kardom.